Idemo i dalje od Mirkana i društva iz Borova. Pozdravljam sve goste. Evo jedna koju je Mirkan uvijek volio rado da čuje. Da ja izaberem, ako pogriješim, ispravit ćemo nekako. Ja da sam znao birati, ja bi sebi lijepu ženu izabrao, eto. Samo da znate da je Marko zovno piće. Ko će nešto popiti? To je taj gospodin, moj prijatelj. Ali sebi ovo sam zaboravio reći.